Abanye koomaMorrisburg. Uyabona uba babalekela kwezi ndawo. Ethu ngoku kuyaziwa mos. Babalekela kwezi ndawo ezithule ngoku. Ya, yazi uba sinatrarha apha, kulapho bazozidalela khona. Babalekela kwezi ndawo ezithule. Asinyisa aba. And ke into ebuhlungu uba ePiketberg kona abelungu baphaa bayabaqasha. Nantsi ke into ebuhlungu. Akhona amaplazi aqasha wona bodwa phaa. Njengalapha likhona eli linabo bodwa. Abandigqibothetha nabo ngoku, ngaba abandigqibothetha nabo ngoku. Itheni ngonina nathi ndiphethe amaphepha lawo. Amagweje odwa mos ahlika phaa kwele. Izama ulungiswa loo nto. Bakhona abamama babethanda ugqitha phaa ngakuthi mani. So ndababuza bayi-two, ndababuza uba oledi hayi mani, ndinazi nje niphangela phaa ixesha elide futhi iminyaka. Athi hayi laa mlungu uthe yena. Sifikile apha kule holo, sifikile kubhizi, kubhizi. Abahlali bame ngomumo, abahlali bame ngomumo. Sithi siyabakhipha, sithi siyabakhipha so ke singene sibone. Obu-taxi. Ibuyile le. Yini? Nawu uzobe itekisi. Hayi wena ngumhlali. Simon. Simon. Itu that Simon. Sinwabambe siyabakhipha. Yeah. Simon. So iholo iholo abahlali badiniwe. Iholo ipacked, abahlali badiniwe bathi niks. Iholo ipacked, abahlali bathi badiniwe bona abasangeni. Abahlali bathi bona abasangeni. SiseMama's Bay eholweni malunga nematshi. Iteksi iyandiphazamisa yazi. Iholo ipacked, abahlali bathi no badiniwe. Iholo igcwele kakhulu, bathi abahlali badiniwe. Loo nto ithetha into yobana ngaba ke ngoku xa kunothiwa kuyamatshwa iMama's Bay izoma ngxi, iMama's Bay izawuma ngxi. And yinto efuneka uba siyinyanzelise kakhulu yobana ngaba ingabi violent imatshi, asifuni ubanjwa ngamapolisa. Yonke into ezawuthi yenzeke funeka ibhalwe phantsi ngokwendlela esemthethweni. So abahlali bathi niks bame ngomumo. Abakwazi usigolozela tamkhulu, abakwazi usigolozela. Uba kona kona siye salungisa into edibene namapolisa savumelana e-police station uba imatshi iza kwenzeka, angeke bagoloze. Into abayenzayo ngoku basuka kwezi ndawo bakhitshwa kuzo kooPaarl, kooKuils River beza apha kwezi ndawo bakhitshwa kuzo. So ngoku sizama uba silungise iinto zimila kunjalo. Basuka kwezi ndawo, uyabona umhlali mnintsi kanjani, kutsho ukuthi umhlali umnintsi odiniwe and ngoku mnintsi ngoku umhlali ongaphangeli ngoku. Umhlali xa kamngaka uxela uba konakele endlini, uxela uba konakele endlini. Ndothuka mna xa kukhona namaplazi aseMama's Bay anabantu athi thina siqasha amagqwetha. EPiketberg iyenzeka loo nto, kuneendawo ezithi ziqasha bona bodwa. Uyayiva ke ngoku and ungafika ubabona ke ngoku iimali zehlisiwe for bona. Ah, sizama uyilungisa bakuthi. Sibe nezingxengxezo, sibe nengxelo kaceba, sibe nemiba eyongezelelweyo nezothi iphuma apha kuni bahlali, sibe nemibuzo nengcaciso, sibe nomkhombandlela siyibhale. Mandiyiqalele. Luvulo nolwamkelo, zizingxengxezo, ingxelo kaceba, imiba eyongezelelweyo, ibe imibuzo nengcaciso, ibe ngumkhombandlela siyibhale. Mandinikele kuni ke bahlali into yokubana kube khona omnye uba mhlawumbi niqondayo ukuthi awufakanga kule ajenda, ninomdla wokuthi sixoxe siwufake kule ajenda kulaa mba uthi imiba eyongezelelweyo. Mandimnike ndicele sisandla kwenzela uba singavukelwa, sikhawuleze siphakamise izandla kwangoku, kungathi xa uthethiweyo nomnye avukelwe lapha. Ndicele sisandla sesibini esifuna ukongeza kule miba sibekileyo. Ndicela sithandazeni phambi koba ngaba utata Topo aqale. Egameni loYise nasegameni loNyana nasegameni loMoya wakho oyiNgcwele, Yise weNkosi yethu enguYesu Krestu, uthe Thixo xa kuphuma ilanga lakho ekuseni, Thixo, zava iintaka zakho, Thixo, zezulu zintyiloza, kanti bona kaloku, Thixo, zibunga, Thixo, ukuphakanyiswa nokuvuswa nguwe, Thixo, namandla amakhulu. Sibe nesazela ke, Thixo, zentoba ngaba awukhami intoba ngaba, Thixo, singabulela thina, singabuleli, Thixo, namandla amakhulu. Siyabulela ke, Thixo, ngokugcinwa ebudeni bentseni, kwathi, Thixo, kwafika ixesha, Thixo, namandla amakhulu. Ibike koThixo kungokuhlakanipha kwethu okanye, Thixo, the education esinayo, Thixo, senza intoba ngaba sibe kanti sisindile kutshaba lwanamhlanje, Thixo, namandla amakhulu. Kungenxa yamandla wakho, Yise weNkosi enguYesu Krestu. Silapha ke, Thixo, kweli holo, Thixo, namandla amakhulu, laselingelethu, Thixo, lokhiwa ngezandla zethu, Thixo, namandla amakhulu, lathi lawugqitywa, Thixo, lasikelelwa phi, Thixo, phantsi kocebo okanye, Thixo, urhulumente wendawo, Thixo, namandla amakhulu. Sicela wena ke, Thixo, eleyithi nje, Thixo, namandla amakhulu, xa sithi, Thixo, sidibene apha, Thixo, singaba bantu, Thixo, balelokishi, Thixo, namandla amakhulu, nazi iidasi zethu, Thixo, zangomso, Thixo, namandla amakhulu. Sicela wena, Thixo, ngoba, Thixo, le mini, Thixo, wayiseka wena into yoba ngaba sizawudibana ngalo mhla wanamhlanje, Thixo, namandla amakhulu. Sicela ke, Thixo, into yoba ngaba, Thixo, xa sizawuqala, Thixo, okanye leli dadi siqala umsebenzi wakho, Thixo, namandla amakhulu, sesikhokelwe, Thixo, nguMoya wakho oyiNgcwele, Thixo, namandla amakhulu. Bathi, Thixo, abantu ebebephethe amatye, Thixo, namandla amakhulu, kodwa, Thixo, bawahlise ngemilenze, Thixo, namandla amakhulu. Ngoba, Thixo, siphume emakhayeni wethu, Thixo, namandla amakhulu, sifumbatha amatye, Thixo, namandla amakhulu. Kodwa, Thixo, sicela uMoya wakho oyiNgcwele, Thixo, namandla amakhulu, ungashiyi, Thixo, namandla amakhulu. Kuthi kwizinto zonke, Thixo, zizawuxoxwa namhlanje, ibe kanti zizinto eziphuma kuwe, Thixo, namandla amakhulu, khona ukuze, Thixo, ze siphume, Thixo, sisathethisana, Thixo, namandla amakhulu. Siyayazi, Thixo, into yoba ngaba xa sikhokhela, Thixo, izinto ezinjena, Thixo, namandla amakhulu, siphuma, Thixo, sikhombana ngeminwe, Thixo, namandla amakhulu. Kodwa, Thixo, Amen.